Kevar. Bewech ma vez an amman et tisplegan un dra bennak di war ben ar brezonek. A tuzo da lavaro d'ar frazen ze, et un doare al, ya, met di wallit rak fazian. Ar ger pa, heuliet gant bout, bezan, a c'hell gwiskan meur aster, hervez ar furm a zeu de heul. Neuze pavez a dalvez bewech mavez. Met pas eus peo pement a dalvez a getep, peo guirezeus, peo guireo, peo guirement. Neuze o ret diforrekat, pa meus amzer, bremment, peo guire meus amzer, dious pa mbez amzer, drevras en un doare olek, bewech ma mbez amzer. Aya, guireo, ar verb devou dive, zo gantan ur furm reol pe furm voaz. Ad lavarom, sterunan, boaz. Pa vez an erger e plij din netad. Pa vez un skuiz e c'hozmoll, pam bez amzer e zan da bourmen. Sterdao abek. Pemaom ganti displeg din da raktres. Selaouarin outan pa meus amzer. Azesta pa zeus kadorioù. Stereo al zo gant pa hervez ar furm a zeu de heul. Eus kemense e vo komzet diouezator por bo muioc'h a amzer. Mar d'or bet plijet gant ar videoman, lezit ul like hag un eveziadenn dindan. Ha el gevar, ha na zizonzet ket brezhonegan.